Tere sõbrad! Täna räägime sellest, mis on unepuudus ja kuidas sellega toime tulla. Hea uni aitab võtta kaalust alla ja säilitada normaalkaalu, alandab veresuhkrut ja ennetab teist tüüpi diabeeti, tugevdab südant, ennetab depressiooni ja erinevaid põletikke. Mis on unepuudus või unevõlg? Unevõlg ehk aja jooksul kogunenud unepuudus on vahe unevajaduse ja tegelikult magatud tundide vahel. Näiteks, kui teie keha vajab öösel 8 tundi und ja saab ainult 6, on teil 2-tunnine unepuudus ainult sel ööl, mitu ööd järjest või isegi kuude ja aastate jooksul. Kuna unepuudus on kumulatiivne, võib isegi poole või 1-tunnine unepuudus nädala lõikes mängida suurt rolli. Kõige sagedamini põhjustab unepuudus töö, suhtlemine teiste inimestega, puhkus ja teleri vaatamine, arvuti taga istumine. Saate sundida end unepuudusega kohanema, kuid tegelikult on see keha petmine ja see toob kaasa füüsilise ja vaimse töövõime languse. Sõbrad, tuletan meelde, et ootame teid meie ennetusmeditsiini kliinikusse une või ülekaalulisuse probleemidega. Samuti juhul, kui olete huvitatud anti-age meditsiinist, eluea pikendamisest, krooniliste põletike ja haiguste ennetamisest. Uurime teie elustiili, vaatame individuaalselt läbi ja valime välja optimaalse toitumise, kehalise aktiivsuse, sobitame toidulisandeid ja ravimeid. Registreeruge vastuvõtule meie kodulehel või telefonil 5565 1677. Kuidas vältida unepuudust või unevõlga? Lihtsaim viis on ennekõike vältida unepuuduse kuhjumist. Proovige aru saada, kui palju und teie keha vajab ja muutke uni üheks kõige olulisemaks viisiks oma keha eest hoolitsemiseks. Kuigi inimeste unevajadus võib erineda, vajab enamik täiskasvanuid 7-9 tundi und. Lapsed ja teismelised vajavad veelgi rohkem und. Kõige täisväärtuslikum uni on kella 10 õhtul kuni kella 7 hommikul, nii et tehke kõik võimalik, et jääda sellesse vahemikku, hoides une kestuseks 7-9 tundi. Võib tunduda, et kui õpite või töötate hilisöösel, saate rohkem asju ära teha, kuid pidage meeles, et piisav uni parandab kognitiivseid funktsioone ning võimaldab teil olla kogu päeva jooksul produktiivsem. Siin on veel mõned ideed, kuidas oma unehügieeni parandada, et vähendada unepuuduse kuhjumise tõenäosust. Järgige igapäevast unegraafikut. Kui teil on vaja oma unegraafikut muuta, tehke seda järk-järgult, muutes seda 30-60 minutilise sammuga. Looge õhtune rutiin. Seadke äratuskell 30 minutit enne magamaminekut, et tuletada meelde valgustuse summutamist, elektroonika väljalülitamist ja keskendumist lõõgastavatele tegevustele. Mõelge oma päevastele harjumustele. Kui teil on krooniline unepuudus, mõelge uuesti läbi kõik päevased tegevused, mis võivad uneprobleeme soodustada. Jälgige, et saaksite piisavalt päikesevalgust, et veedate piisavalt aega õues ja teeksite päeva jooksul trenni. Ei tarbi enne magamaminekut kofeiini ning piirate magamistoa tegevusi ainult magamise ja seksiga. Kuidas kiirendada taastumist pärast unepuuduse perioodi? Võite proovida teha lühikesi uinakuid kuni 20 minutit päeva esimesel poolel. Kuigi uuringuid ei kinnita, et nädala jooksul kogunenud unepuudust saaks kompenseerida pika magamisega nädalavahetusel, nagu paljud teevad ja nädalavahetusel magavad kuni lõunani, võib siiski proovida puhkepäevadel kauem magada. Päevaste uinakute ja nädalavahetusel kaua magamise probleem seisneb selles, et kui te üldiselt ei maga piisavalt, võib väike lisapuhkus tekitada vale kergendus ja erksustunde. Võib-olla tunnete end pärast lisaund mõneks ajaks paremini, kuid unepuuduse laviin tekitab võlga, mida ei saa ühe päeva või ööga kompenseerida. Uuringud on näidanud, et 1-tunnise unepuuduse kompenseerimiseks võib kuluda kuni 4 päeva ja pikemaajalise unepuuduse kõrvaldamiseks kulub kuni 9 päeva. Ja pidage meeles, teie tervis on teie kätes.